Ring pangawit pamargin bulan Ramadan, pangarga makudang basa-basa kakantenang nincap. Napi malih kesuna kantos mapangarga 60.000 rupiah. Ring pangawit pamargin bulan puasa, pangarga basa-basa ring Kabupaten Buleleng kantun kakantenang mael. Napi malih pangarga kesuna ring makudang-kudang pasar ring Buleleng kantun kajantenang mael. Sane mangkin pangarga kesuna kantos mapangarga 60.000 rupiah, majeng kesuna super, miwah sane biasa mapangarga 50.000 akilo. Manut pedagang ring Pasar Anyar Singaraja, panincap pangarga puniki sampun wenten saking awuku sane sampun lintang sadurung bulan Ramadan. Pasokan sane akidik katureksain pinaka wiwilanipun. Panincap pangarga kesuna puniki nenten karuntutin antuk panincap pangarga pabuat pokok sane tiosan. Ring pasar, pangarga bawang 30.000 akilo. Pangarga pedes kakantenang kantun degdeg, kantun mapangarga 25.000 rupiah. Bawang putih yang masih tinggi harganya. Itu kisaran berapa sekarang, Bli? Sekarang 60.000 saya jual. 60.000 ya. Kemarin sempat harganya 75. Sempat 75, 80, tergantung kondisi barangnya. Kalau kosong ya langsung naik harganya. Itu Bli nyetoknya, ngambilnya di mana, Bli? Kalau kita langsung ada di Singaraja, di gudangnya. Langsung di Singaraja kita ngambil. Tapi bawang putih banyak peminatnya. Bawang putih ya banyak kan, sebagai bahan utama dalam masak itu. Tapi kalau kondisi bawang merah, bawang ini gimana? Kalau bawang merah sekarang udah turun harganya. Turun yang berapa sekarang, Bli? Sekarang yang super 28, 25 orang ya. Kalau cabenya? Cabai masih standar harganya, normal. Normal ya. Panincap pangarga punika nenten raris ngreredang pikayun krama matumbasan. Krama taler sampun ngrasayang panincap pangarga pabuat sarahina ring bulan puasa. Sebenarnya 50.000, terakhir saya beli setengah masih 20.000. 20.000 ya. Tapi dengan kondisi itu gimana, Bu? Tetap semangat berhari raya nggak? Ya, tetap semangat. Tiosan punika akeh taler pekeng saking pembeli majeng pangarga daging miwah adeng sane durung nedunang. Komang Yuda, Bali TV.